Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Banyak orang Islam sekarang karena mudahnya kurma didapat, karena mudahnya membeli kurma, kadang sedikit-sedikit mengatakan berpuasa dengan kurma itu sunnah. Berbuka dengan kurma itu sunnah. Padahal mungkin pada saat dia miskin, mungkin pada saat dia belum mampu membeli, mungkin dia tidak berbuka juga dengan kurma. Padahal di fikih itu telah dijelaskan bahwa ketika engkau tidak mampu, ketika engkau tidak bisa berbuka dengan kurma, silakan pilih makanan yang manis-manis. Dan ketika engkau tidak punya, silakan pilih makanan yang lain. Boleh makanan yang lain. Yang penting bukan milik orang lain. Yang penting bukan hasil curian. Nah, sebenarnya hukum itu sudah ditetapkan jelas. Banyak kiai-kiai, banyak para alim ulama, banyak ulama-ulama yang berbuka, tidak semuanya kurma dia pakai. Makkokkoe mega karoma ibalu. Malomo iruntu karomae. Rigangkanna mega silessureng saletta cedde-cedde narampe makkeda itu ko tu buka sunnah karoma ipake. Kalau kita makan sahur, sunnah mengakhirkan dengan kurma. Padahal itu napaui nasaba dia sudah mampu membeli. Ya, ko de nulle to melli, itu kan ndak jadi masalah. Makanya lalenna fikih sudah jelas makkeda, ya ko engka maka karoma makanja tapake buka. Tapi ko de gaga, iyena makanan laingnge macenning-cenningnge. Ya ko de to gaga, yang penting tania to assele curian, yang penting iyaro gaga anutta mo. Silahkan berbuka pakai itu. De namarigaga. Makanya ulama-ulama itu, kiai-kiai itu mega metu buka tania karoma napake. Engka metu maderri kaluku lolo mi napake, engka maderri es buah mi napake. Tergantung apa yang kita miliki. Nah, nasaba de'na iya maneng tauwe nulle melli karomae. De'na iya maneng tauwe nulle berbuka dengan kurma. Nasaba de'na pada-pada maneng kemampuanna tauwe. Makkoro urapi palettukangngi, mamuare mabbarakka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.